Рӕсугъд зӕрдӕ кӕмӕн ес, уӕхӕн адӕймагӕн, дан, ӕ зӕрди уарзондзийнадӕ ӕ цӕсгонбӕл фӕгъгъазуй, уӕдта бӕлвурд фӕккӕсуй ӕ цӕститӕй. Нӕ равдисти хъайтар ӕй ӕргом ӕма устур зӕрди хецау, хумӕтӕг ӕма ӕнцонцӕрӕн адӕймаг, алкӕмӕн дӕр зӕгъуй ӕ зӕрдӕ, ӕрмӕстдӕр хуарздзийнадӕ. Фыццаджыдӕр зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ у хъӕугӕ адӕймаг. Ӕмкусджыты хсӕн хъӕугӕ лӕг чи вӕййы, ахӕм. Мӕ цӕсты афтӕ у, ӕмӕ Морис Хуыцауы лӕвар ахӕм лӕг. Гиризгӕнагӕ, игъӕлдзӕг нӕлгоймаг, фӕндурӕй дӕр цӕгъдуй, заргӕ дӕр кӕнуй. Мӕнӕ еци дзурд хуарзи цидӕриддӕр ес ӕвӕрд, етӕ ӕнцӕ ӕгасӕй дӕр Мориси туххӕй. Зӕрдӕ рӕсугъд, зондӕй хъӕздыг, удыхъӕдӕй зӕрдӕхӕлар адӕймаг. Йӕ миддуне куыд аив ӕмӕ арф у, афтӕ арф ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ сты йӕ фыстытӕ дӕр. Финсӕг, тӕлмацгӕнӕг, Уӕрӕсей Федераций журналистти ӕма финсгути Цӕдести иуӕнг Хӕмицати Морис нуртӕккӕ ӕй газет «Рӕстдзийнади» хестӕр уацхӕссӕг. Кӕд ӕрцардӕй цума нӕ равдисти хъайтарӕн ӕ зӕрди ечи устур уарзондзийнадӕ ӕ мадӕлон ӕвзагмӕ, ӕ райгурӕн бӕстӕмӕ, йӕ адӕнмӕ. Базонун бафӕлварӕн нӕ радон равдист «Уедӕгти ертке». Фиццаг хатт устур газетмӕ бацудтӕн Тегати Сулейман рохсаг уӕд Рӕстдзийнади куста, ма мӕхе бахудта уордӕмӕ рацо махмӕ, естан дӕ мацъагъуӕ ма кос. Хъулатӕй Чермен, зӕгъгӕ, Губати Чермен, некебал се гас, еуӕхӕн дзӕбӕх хестӕртӕ ма сӕ рафӕрсӕн ӕма мин амудтонцӕ. Та офисте ба ӕнӕбал кустон, мӕнӕ фӕстаг ӕнзти. Ма мӕмӕ фиццаг ба Хозати Барис ӕрбадзурдта, ма, дан, райдайӕ косун. Ма хе уоми архайун мӕ бон куд ӕй уоми. Зӕрдӕбӕл ка ӕмбӕла ма адӕммӕ ка гъара, хе уӕхӕн. Алли хатт нӕ рауайы, фал фулдӕр хе уомӕ бӕллун ӕма цӕмӕй газет ка есуй, уони зӕрдӕмӕ цӕуа. Ӕгъдауӕй дӕр алли гъуддагӕй дӕр дзӕбӕх адӕн се ӕма сӕ цӕрӕнбон берӕ уӕд. Мӕ бонтӕ хорз. Мӕ бон хорз. Куы рбацыди, уӕд ахӕм къахдзӕф ӕрбакодта ӕмӕ цыма мӕнӕ цӕрӕнбоны дӕр ахӕм куыста. Афтӕмӕй уайтагъддӕр йӕ бынат ссардта не хсӕн. Уымӕн ӕмӕ у фӕлмӕнзӕрдӕ адӕймаг, цӕстуарзон адӕймаг. Морис фыццаджы-фыццаджыдӕр уый зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ диссаджы алывӕрсыг курдиатӕн и. Диссаджы алывӕрсыг. Иуӕй у филолог, куыд журналист, куыд мӕнӕ спортивон комментатор дӕр. Иннӕмӕй ма у аивадуарзӕг ӕмӕ хуымӕтӕг нӕ, фӕлӕ ма дзы дӕсныдӕр у фӕндырӕй ацӕгъдынмӕ, ӕндӕр инструменттӕй дӕр цӕгъды. Алли хабари дӕр, алли гъуддаги дӕр Морис еуӕхсгӕ бадаруй алли косӕгмӕ дӕр. Мӕнӕ ами рӕстдзийнади кӕд уойбӕрцӕ берӕ нӕ косуй, уӕддӕр мӕ бон зӕгъун ӕй хеуой, ма ey хъӕбӕр хуарз адӕймаг, ӕгъдаугин, фӕлмӕнзӕрдӕ. Еу хуарз минеуӕг ма имӕ ес, мах куд базонгӕ ан, телефонӕй ӕрбадзурдта. Ма хеуӕхӕн гирездзурдин рауадӕй, хеуӕхӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Ма уой фӕсте дӕр ести ку гъӕуидӕ, уӕд фиццагдӕр телефонӕй ести рагириз кӕнидӕ, еске хузи ӕрбадзоридӕ, кенӕ зӕронд лӕги, кенӕ рацӕргӕ силгоймаги образӕй ема еуей гъӕлӕсӕй ӕрбадзоридӕ. Удта мин ами дӕр еуӕхӕн бон нӕ фӕууй. Ма Мориси хӕццӕ мах игъӕлдзӕг. Ести игъӕлдзӕг хабӕрттӕ нӕ ракӕнӕн. Ӕнӕ Морисӕй еу бабадт дӕр е фӕууй ӕнкъард бабадт. Гьенур Морис нӕ хӕццӕ ку фӕууидта, нӕмӕ уотӕ фӕккӕсуй, цума ӕгас хуарздзийнӕдтӕ дӕр Мориси алливарс ӕнцӕ, уомӕй ба ма мах алливарс дӕр. Йӕ ӕрмӕджытӕм ӕз ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсын зӕрдиагӕй. Фӕцӕг бакӕсын, уӕд мын дӕттынц циндзинад. Хозиты Барисмӕ бирӕ хорздзинӕдтӕ ис. Бирӕ, бирӕ разыдзинӕдтӕ. Фӕлӕ мӕнӕ Морисы кӕй ӕрбахуыдта, уый тыххӕй ӕз пиат ӕвӕрын, пиат. Почему? Морис курдиатджын адӕймаг, ӕмӕ уый йӕ фысты хъӕдыл дӕр зыны. Цыдӕриддӕр фыссы, уыдон зӕрдиагӕй, зӕрдиагӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Морисы ӕрбацыдӕй уайтагъддӕр газет фӕзадджындӕр и, фӕзадджындӕр. Куы райсид газет, уӕд афтӕ Борисы бынӕттӕ. Морис арӕхдӕр фӕфыссы историон темӕтыл, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты историйыл, стӕй уӕд нӕ хӕхбӕсты цардыл, куыд спорты, куыд аивады, куыд театры, куыд историйы, куыд нӕ хӕхбӕсты нӕ фыдӕлты рагон цардыл фыст ӕрмӕджытӕ тынг зӕрдиагӕй фӕкӕсынц канд газеткӕсджытӕ нӕ, фӕлӕ ма редакцийы цы журналистты фӕлтӕр кусы, уыдон дӕр. Ис сӕ апп, ис сӕ бындурон хъуыды, ис сӕ цавӕрдӕр рухсдзинад, дӕсны у дзырдӕй адӕймаджы фӕлгонц сныв кӕнынмӕ дӕр йӕ очерктӕ хъӕууон хӕдзарады кусджытыл, ӕфсӕддонтыл, журналисттыл, дохтыртыл, ахуыргӕнджытыл, ӕфсады балхонтыл сты сӕрмагондӕй ныхасы аккаг. Толдзгун райдзаст гъӕу Ирӕфи райони. Ӕрдзӕ ин нӕ бавгъау кодта ӕ рӕсугъддӕр хузтӕ. Нимадӕй цауӕйнӕнтти гъӕубӕл. Ӕ фиццаг цӕргутӕ сӕ бийнонти хастонцӕ цауӕнгӕнгӕй. Уӕхӕн сӕрӕн лӕгтӕй еу адтӕй Удолайи рацӕуӕг Хӕмицати Баззе дӕр. Цауӕйнон адтӕй. Хонхӕй Удолайи ралигъдӕнцӕ Толдзгунмӕ ма Турдигори Удолай еу нимад адтӕй хуӕздӕр цауӕйнӕнттӕй еуебӕл. Ма офиси баудта ӕ цӕуӕт дӕр, ӕ цӕуӕти цӕуӕт дӕр е Толдзгуни. Толдзгуни се мбес цауӕйнӕнттӕ адтӕнцӕ. Нӕуӕрмӕ кай уоми ку ниццудайсӕ, дуари рӕбун фӕрстӕбӕл дзӕбодури сиутӕ, хъӕбӕр берӕ, устур сиутӕ. Ма фиццаг нӕ зудтонтӕ, куд ирӕзгӕ цудтӕнутӕ ба. Бабадан хӕуӕхӕн цауӕйнон адтӕй ма Дигоргоми чинӕ Асси ма Дигоргоми чинӕ кӕмттӕ ба басгарста ӕма федта уӕхӕн нӕбал адтӕй, зӕгъгӕ. Фиццагдӕр киунугӕ ку ниффинстон, уӕд е адтӕй Уӕрки бӕласӕ. Зӕгъун ӕмбӕлуй уотӕ ма автобиографион киунугӕ ӕй. Мӕхе хабӕрттӕ дӕр се удта се ну, ӕфтаугӕ дӕр ибӕл кодтон, удта куд фӕззӕгъунцӕ мӕнӕ литературон хузи ибӕл ӕййивддзийнӕдтӕ кодтон, фал фулдӕрӕй мӕхе сувӕллони, ӕвзонги бонти хабӕрттӕ, мӕ мадӕ, мӕ фидӕ, мӕ гъӕу. Е дигоронауӕй ниффинстон. Мӕ фидӕ дӕр ма ӕгас адтӕй, ма е ӕрӕййафта. Нӕ гъӕуи цардӕй Тургитӕй Таймураз, зӕгъгӕ, Хуцау уӕдӕгас нӕбал ӕй, ма Ирӕфи журнал Маденимӕ ркастӕн ма си еу сӕргонди уотӕ: Толдзгуни равзурд ӕма цӕргутӕ ма Тургити Таймураз автор. Е ба гъуди кӕнун ӕмбурд кодта е уӕхӕн хабӕрттӕ гъӕуи туххӕй, цӕргути туххӕй. Ма си хъӕбӕр бӕлвурд ка кӕцӕй ралигъдӕй Толдзгунмӕ, ке сиахс адтӕй, ке хуӕрифурт адтӕй, цӕуӕтин ка адтӕй. Ма зӕгъун, хецӕн брошюрӕ рауадзун, мӕ зӕрди уотӕ адтӕй. Ма ибӕл гъуди кодтон, удта мӕмӕ уӕхӕн гъуди ку фӕззинидӕ ма хузтӕ дӕр си ку скӕнинӕ гъӕуи адӕни туххӕй хузтӕ. Ма еуотӕ, ма уӕдта рапарахат ӕй гъуддаг ка ӕй. Ма ӕнӕгъӕнӕ гъӕуи, зӕгъун, мӕ бон ӕй ма еу хӕдзарӕ дӕр нӕ фӕууагътон, уой бийнонтӕ дӕр. Минкъийгай исарӕзтӕй киунугӕ ма мӕхецӕй фӕббоз дӕн. Морис райгурдӕй Толдзгуни гъӕуи. Хӕмицати Зелимхан ӕма Катяйӕн адтӕй авд сувӕллони, фондз фурти ӕма дууӕ кизги. Фӕтӕген чырӕгътӕ ма зӕрӕййафтон. Телевизор дӕр нӕ адтӕй, нӕма адтӕй, адтӕй нӕмӕ еди фиццагдӕр нӕ гъӕуи фӕззиндтӕй мӕ фидӕ балхӕдта «Родина», зӕгъгӕ, радиоприемник. Мӕ гъуди кӕнун ӕхсӕвӕ ӕй сӕумӕй 6 сахаттебӕл ӕй ку скӕнидӕ, уӕд гимн ниццӕгъдидӕ. Советтон Цӕдеси. Гъо, уӕдта ӕди райдайуонцӕ фӕстаг хабӕрттӕ дзорун, ма уӕдта истун гъӕуй скъоламӕ цӕун, цифӕнди уазал ку уидӕ, цифӕнди уӕддӕр мет ба уӕди рӕстӕг фадигъолӕмӕ нӕ, фал ураги сӕрмӕ адтӕй, ма туххӕйти ниццӕуианӕ скъоламӕ. Ма дес цӕбӕл кӕнун, ӕвзалу дӕр нӕмӕ нӕ адтӕй, газ дӕр нӕ адтӕй. Мӕнӕ нур чи алчидӕр ес нуртӕккӕ. Дон ба дӕлӕ Толдзгони зони дон цӕугӕдонӕй хастан. Далӕ дӕлӕ еу ӕвӕдзи еу 200-300 метри гъеуомӕ цӕун гъудӕй ма гъеуой хастан ма уӕддӕр нӕ хастонцӕ нӕ мадтӕлтӕ, нӕ фидтӕлтӕ айдагъ мах мадӕ ма фидӕн, фал ӕнӕгъӕнӕ Толдзгони цӕргутӕ дӕр гъеуотӕ. Уӕддӕр исгъомбӕл ан, исарӕзтан, алкедӕр ӕ бунат иссирдта, бийнонтӕ, ӕндӕртӕ. Гъаст дӕр нӕ кодтан, ӕндӕр дӕр нӕ кодта. Сабур цард адтӕй ма ӕнӕмӕтӕ цард зӕгъӕн ес. Тугъдон лӕг Хӕмицати Зелимхан тугъдмӕ рандӕй инсӕйанздзудӕй. Адтӕй къохи пулеметтӕй ӕхсӕг дуккаг украинаг фронти полктӕй еуеми. 1944 анзи августи уӕззау цӕф фӕцӕй. Авд мӕйей дӕргъи дзӕбӕх кодтонцӕ Казахстани Семипалатински госпитали. Ӕ райгурӕн гъӕу Толдзгунмӕ исӕздахтӕй 1945 анзи. Хуарзӕхгонд ӕрцудӕй ӕфсӕддон хуӕрзеугутӕй, кади гӕгъӕдитӕй. 12 ӕма 3 анзи бакуста ахургӕнӕгӕй скъолай райдайӕн кълӕсти. Берӕ хабӕрттӕ адӕймаг ку ргъуди кӕнун. Мӕ фидӕ сахъаттӕй иссудӕй, еу къох, рахес къох цӕф. Ма минкъий сувӕллӕнттӕ ку адтан, уӕд енер сувӕллон сувӕллонӕй нӕ лӕдӕруй, кӕронмӕ нӕ лӕдӕруй ечи гъуддӕгтӕ, чи нцӕ ма кудтитӕ фӕуунцӕ, уой ма фӕрсун райдайӕни ранин дзорай тугъди хабӕрттӕ, зӕгъгӕ, ранин дзорай ма хъӕбӕр ӕнӕбари дзоридӕ ечи гъуддӕгтӕ. Кино ку вдесиуонцӕ мӕнӕ телевизорӕй, удта фестидӕ ма ӕндӕр къомнатмӕ рандӕуидӕ. Ӕз дан сӕ мӕхуӕдӕг идтон уони. Морис Торез ечи рӕстӕг адтӕй зундгонд французаг политик. Архайдта, цӕмӕй тугъд макӕдбал уа, цӕмӕй Советон Цӕдес ӕма Франци лимӕнӕй цӕронцӕ. Тугъдон лӕг Зелимхан ку фегъуста уӕхӕн политикки туххӕй, уӕд ӕ фурцийнӕй ӕ фуртбӕл исӕвардта ечи ном. Мӕн Боба хонунцӕ, Морисӕй мӕ бийнонти неке зонуй. Боба мӕбӕл нӕ мадӕ сӕвардта, ма Бобисте мӕ фиди бафӕндадтӕй ма мӕ ном раййивтонцӕ. Биччеу ечи рӕстӕг кӕд фӕндзӕймаг къласмӕ цудӕй, уӕддӕр ин ӕ документти ӕ фидӕ ниффинсун кодта Морис. Морис скъоладзауӕй адтӕй лӕмбунӕг сувӕллон. Ӕвзурста финсун ӕма ин уадӕй. Фӕстӕдӕр ба рарветидӕ ӕрмӕг берӕ газеттӕмӕ, ӕма ма ин Толдзгунмӕ гонорар дӕр ӕрбацӕуидӕ. Ӕвдӕймаг къласи ку адтӕн, уӕд «Пионерской правде» мин рацудӕй эди минкъий заметкӕ. Финстон, алкӕмӕ дӕр финстон, «Правдамӕ» дӕр ниффинсинӕ. Еуотӕ, «Рӕстдзийнадӕмӕ» финстон, «Рӕстдзийнадӕй» ба мин эди гонорар ӕрцӕуидӕ. Ну, гъӕуи туххӕй, колхоздӕмӕ адтӕй ма хеуоми кусти туххӕй минкъий заметкитӕ ма мин гонорар ӕрцӕуидӕ ма бабӕй нӕ къласи биччеутӕ ба Морисӕй давай ниффинсай бабӕй ма дин гонорар ӕрцӕудзӕнӕй ма сӕн ӕз ба син къамфеттӕ балхӕнин, адгин дон балхӕнин, ӕндӕртӕ ма ӕнгъӕлмӕ кӕсиуонцӕ. Удта мин нӕ гъӕуккаг Будайти еу лӕг рохсаг уӕд Авдан хундтӕй ма мӕ ку райндӕй: «Е, корреспондент, кудтӕ?» зӕгъгӕ. Скъоладзау ма адтӕн ути. Курдиатгун лӕхъуӕн исфӕндӕ кодта бацӕун Цӕгат Иристони паддзахадон университети филологон факультетмӕ ӕма ӕнцонӕй ӕ къохи бафтудӕй. Уруссаг ӕвзаги ӕма литератури, удта ирон ӕвзаг ӕма литератури ахургӕнӕги дӕсниадӕбӕл. Ма нӕхемӕ нӕ удта уже ку равардтон ма тӕккӕ хуасӕ кӕрдунти рӕстӕги ма мӕ фидӕ инвалид, тугъди инвалид, ма куд нӕ гъудӕй ӕнхус. Гъӕдӕй иссудӕй хевӕд кӕстӕр ӕнсувӕрти хӕццӕ, кедӕр хӕццӕ ма мӕ фӕрсуй: «Айдӕ чи бадӕ?» Ма зӕгъун бахаудтӕн, хуарз сӕумӕн таумӕ цӕун гъой, зӕгъут. Ма 5 анзи фӕййахур кодтон. Ӕнцонӕй, дзӕбӕхӕй. Мӕ царди хуӕздӕр рӕстӕгутӕ ӕвӕдзи ечи студентти догӕ адтӕй. Салӕгати Зоя ахургӕнӕг адтӕй. Уӕдта Олейникова Алла Иосифовна фӕстӕдӕр е байссӕй декан, фал лӕмбунӕг ӕркастӕ ма дин дӕ гъуддаг исаразтайдӕ, куд гъудӕй, уотӕ. Ӕнцонтӕй фӕдтӕн ахур, раст дин ку зӕгъон. Советон Цӕдеси ка райгурдӕй, ечи адӕнӕн ачи доги зиндӕрӕй цӕрун. Уӕд зӕгъунцӕ етӕ, берӕ амондгундӕр адтӕнцӕ адӕн. Нӕ бӕстӕ адтӕй хъаурӕгиндӕр ӕма ӕдасдӕр. Нӕ Цӕдеси адӕнихӕттитӕ хъӕбӕр лимӕн ӕма цӕстуарзонӕй кӕрӕдзей ӕхсӕн цардӕнцӕ. Нӕ равдисти хъайтар дӕр ӕй ечи фӕлтӕрӕй. Тӕккӕ дессагдӕр чӕй. Астӕуккаг скъола каст фӕдтӕн, къапек дӕр нецӕбӕл бафистон. Университет каст фӕдтӕн, уоми дӕр нецӕбӕл бафистон. Уӕдта мин кусти бунат иссирдтонцӕ, рагацау равзарӕ, кӕми дӕ фӕнды, уой. Еуен уотӕ, уӕдта еузагъдӕй некӕми хор баййафтон е мӕхецӕй гъуди кӕнун. Ма мӕн хузӕнттӕ мингӕйттӕ, миллионтӕ адтӕй советтон доги. Уӕдта дин фатерӕ равардтайуонцӕ, ку бакустайсӕ дзӕвгарӕ рӕстӕг, уӕд ӕнхус кодтонцӕ. Адӕймаг ӕхе ӕй бонбӕл нӕ гъуди кодта, чи уодзӕнӕй тӕрсгӕ-резгӕй. Алла адӕмӕтӕ, куд фӕззӕгъунцӕ, тугъди хабарӕн ӕ кой дӕр нӕ адтӕй. Мӕ хестӕртӕ ку бадеуонцӕ ма ку раковиуонцӕ, дуйне сабур ӕцӕг, ӕз ба уотӕ рагъуди кӕнинӕ. Махӕн бабӕй ка бандеудзӕнӕй мах ку, ка нӕмӕ бандеудзӕй. Сомехи Арарати рази ӕфсади рӕнгъити ӕнхӕст кодта Хӕмицай-фурт е фсӕддон ихӕс. Дзӕбӕх фӕсевӕд алкӕцӕй дӕр си адтӕй, уӕд советтон догӕ адтӕй ма ачи туркменаг биччеу адтӕй Бяшем, зӕгъгӕ, нон ма еу хӕццӕ фӕллимӕн дӕн. Ӕма еу хатт ба уотӕ зӕгъуй: цӕй ма, дан, Морис, нӕ адрестӕ кӕрӕдземӕн раттӕн, мӕнӕ, дан, тагъд фӕхецӕн уодзӕнӕн, зӕгъгӕ, ма ӕз ин загътон, кӕми цӕрун, уой, е дӕр мин равардта Туркмени уоми цидӕр совхоз. Ма фӕхецӕнӕн, ну, уотӕ мин ракӕнидӕ, ескӕд нӕмӕ рцӕудзӕнӕ, зӕгъгӕ. Ма зӕгъ, цитӕ дзори, зӕгъ, куд ӕмӕ рцӕудзӕнӕн, кӕцӕй кумӕти, уӕдта, зӕгъун, кунӕг минкъий хабӕрттӕ гъӕуй уоми. Сӕ лимӕндзийнадӕ уотӕ федар адтӕй ӕма кӕрӕдзебӕл хъӕбӕр ӕрхун кодтонцӕ. Морис ӕфсадӕй иссудӕй ӕ райгурӕн гъӕу Толдзгунмӕ. Уобӕл рацудӕй еу анз. Еу хатт гъӕуи ӕ фиди хӕццӕ ӕййивтонцӕ сӕ сарай сӕр, ма Зелимхан ӕ фуртмӕ цуппар тумани равардта, цо ӕма Дигарайӕй шифер исласӕ, зӕгъгӕ. Морис рацудӕй сӕхецӕй, фал Дигарай нӕ рахизтӕй, рандӕй Дзӕуӕгигъӕумӕ. Проспектбӕл цӕугӕй, гъудити рандӕй ӕма ӕ зӕрди ӕваст ӕрбафтудӕй ӕ туркмейнаг ӕмбал. Горӕти автовокзалӕй автобусӕй рамедӕгӕй Минводти аэропортмӕ, райста Ашхабадмӕ билет ӕма цалдӕр сахаттей фӕсте Хӕмицай-фурт балӕудтӕй Туркмений. Уоди рӕстӕги паспорт дӕр неке агурдта, ӕндӕр дӕр нечи мӕмӕ адтӕй еунӕг гӕгъӕди дӕр. Еу сумкӕмӕ хӕццӕн дӕр. Телеграммӕ, зӕгъун, радтон ӕма ин адрес зудтон ма бацудтӕн ӕма почтӕмӕ ма, зӕгъун, хатӕ ма телеграммӕ мин райсетӕ ма рарвистон, цума рарвистон, уотӕ рауадӕй. Ӕхца дӕр син бафистон, кизгуттӕн уоми, туркменаг кизгуттӕ. Туркмейнаг ӕмбал Бяшим телеграммӕ нӕ райста. Уой балӕдӕрдтӕй Морис, цуппӕрӕймаг бон аэропорти цӕргӕй. Шифери ӕхца хуӕрд ӕрцудӕй еугурӕй дӕр. Ма лӕхъуӕн сагъӕсти бацудӕй, ести куст иссерон ӕма билетти фагӕ бакосон, зӕгъгӕ. Фӕндзӕймаг бон сӕумӕй Морис кӕсуй, ӕма дин Бяшим устур сумки хӕццӕ уартӕ идардӕй ӕрбауайуй. Куд исбӕрӕг ӕй, уотемӕй нӕ райста телеграммӕ, аэропорти ба адтӕй ӕхе гъуддӕгти фӕдбӕл. Мама ку фӕуидта, уӕд чи нӕ зӕгъис, дзӕбӕх фусунуат кӕми адтӕй, уордӕмӕ мӕ бахудта, номер райстан, уӕдта изӕрӕй ба ресторанмӕ ӕндӕр ӕхсӕвӕр фӕххабӕрттӕ кодтан, ма мин уотӕ зӕгъуй, махмӕ цӕуӕн, зӕгъгӕ. Еу ардӕмӕ ӕрхъӕрттӕ, цӕуӕн махмӕ, зӕгъгӕ, ма, дам, мӕ мадӕ, мӕ фиди дӕр фенӕ, ме нсувӕрти. Ма зӕгъун, бӕсӕм, зӕгъун, айфонмӕ, зӕгъун, мӕ мадӕ ма мӕ фидӕ нӕхемӕ куд ӕнцӕ, ку зонис, цӕмӕй. Зӕгъун, нӕ мине, зӕгъун, цӕун. Ма гӕнӕн нӕбал адтӕй, удта сӕумӕ ба мин къапек дӕр мӕ хӕццӕ равардта, билет райста ма сӕумӕ ратахтӕн 10 сахаттебӕл уордиги, изӕри 5 сахаттебӕл ба Толдгуни адтӕн. Еухӕн дессаг гъуддаг рауадӕй. Ма мӕ ка райуйнедӕ, етӕ уотӕ ракӕниуонцӕ: «Ой, Вова нӕхе амӕттаг у, нӕхе амӕттаг у». Ӕнӕгъӕнӕ гъӕу сагъӕси бацудӕнцӕ. Еу цубур загъдӕй еуӕхӕн хабар рауадӕй. Уӕд ку нӕ фӕццудайнӕ, Средний Азий кӕд фӕййидтайнӕ. Ахургӕнӕги куст Морис райдӕдта ахури фӕсте Хӕтӕлдони астӕуккаг скъолай. Уой фӕсте ӕ косӕн бунӕттӕ ӕййивд ӕрцӕуиуонцӕ, фал уӕддӕр хъӕбӕр зӕрдиагӕй фӕккодта педагогон куст дӕр. Скъолай 12 анзи бакустон, Альбина. 12 анзи ӕфсадӕй кустудтӕн, гъеуӕд бакустон, кӕмити бакустон, дин зӕгъдзӕн. Гъеуӕд скъолай райдӕдтон косун, астӕуккаг скъолай, устур скъола кай гъӕуи сӕри, фиццаг скъолай. Уӕдта нӕхемӕ дӕр бакустон, еу усмӕ мӕ фиди хӕццӕ дӕр еумӕ кустан, еу учительский нӕ ӕмбурдтӕ уидӕ, еу дӕр ма гъуди кӕнун. Нӕ гъӕуи кустон еу биццеу ма ма где-то ӕвӕрун гъудӕй, четвертнойтӕ ке хониуонцӕ, уӕхӕнтт. Ма мӕгур гъӕуккаг биццеу еудадзугдӕр кусти сӕргъи ка адтӕй, уӕд будури, уӕд хуасӕ кӕрдун, уӕд хумӕ кӕнун, ӕндӕр уотӕ ма. Цӕй ахур ма цӕй ӕндӕр ма зон, нур дзаман дууӕ куд не вӕрун. Гъӕуи ку цӕрай, уӕдта хеуон дӕр ӕййафта ма еу хатти ба, зӕгъун, уӕддӕр ин ести хузи размӕ ракӕнун, ма имӕ фӕдздзурдтон, зӕгъун, рацӕуай, зӕгъун, фӕйнӕги размӕ рацо. Ма рацудӕй ма ин уотӕ дзорун, зӕгъун, мӕнӕ ачи гъудиадӕ дӕмӕ куд кӕсуй, мӕнмӕ раст кӕсуй, дӕумӕ ба? Ма ӕ сӕр батилдта, о, гъо, дан. Уӕдта бабӕй фӕрсун, цубур загъдӕй ин уӕхӕн фӕрститӕ дӕттун, ма хо кенӕ нӕ куд загътайдӕ. Ма иннетӕ дӕр кӕсунцӕ, иннӕ скъоладзаутӕ уоми къласи ка бадтӕй, етӕ ма уӕдта ин уӕд зӕгъун, мӕнӕ, зӕгъун, чи дзӕбӕх базудтай, чи хатти хузӕн неке, цуппар дин, зӕгъун, ӕвӕрун, зӕгъун. Нифсин равардтон, ма биццеу исрастӕй. Это было, е дессаги хабар, нур дӕр ма ӕримисуй. 1981 анзи Морис бацудӕй косунмӕ Цӕгат Иристони паддзахадон телерадиокомпанимӕ, куста спортивон радиобакастити редакторӕй, удта комментаторӕй 2005 анзи уӕнгӕ. Хъӕбӕр еузӕрдиуон адтӕй е мкосгутӕбӕл Морис. Радиой мӕнӕ цума нӕхемӕ бацӕуинӕ, нӕхе хӕдзар, нӕхе бийнонтӕмӕ еуотӕ адтан. Хъӕбӕр лимӕнӕй цардан, хъӕбӕр дзӕбӕх хестӕртӕ си: Весолти Мухарбег, Дзугати Барис, Фӕрдзинти Барис, рохс бадӕнтӕ, Андиати Мӕхӕмӕт неке бал се гас. Мӕнӕ гьенур ести бӕрӕгбон ку уидӕ, мӕнӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куд гъӕуй, гье уотӕ бамбурдианӕ. Ескумӕ цӕунмӕ ку гъӕуидӕ, уӕддӕр еумӕ. Цӕуыл куыстон, ома театр, кино, ӕндӕр хабӕрттӕ, телеуынынады. Уымӕй уӕлдай тынг уарзтон рагӕй дӕр спорт дӕр, ӕмӕ мӕ хъысмӕт дӕр афтӕ рауадис, ӕмӕ фӕсте мӕ цардӕн йӕ фылдӕр ӕмбис, афтӕ зӕгъӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕ спортимӕ баст ӕрцыди, ома мӕнӕ куыд журналист, афтӕ. Ӕмӕ ацы хъуыддаджы Морисӕн скӕнӕн стыр аргъ, уымӕн ӕмӕ радиойы кусгӕйӕ уый спортивон цард, нӕ республикӕйы спортивон цард, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвдыста ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзы. Ӕмӕ йӕ радиомӕ чи хъуыста, уыдон ӕй хорз бахъуыды кодтой уыцы хъуыддаджы дӕр. Стадиони ба ма дӕр адтӕн, мӕнӕ информатор ке хонунцӕ, уоми микрофонӕй радзори, чуавӕр гъазӕги баййивтонцӕ, гол ка бакъуӕрдта, ӕндӕр информаторӕй кустон, ма дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цудӕй, ма мбал еу хатт уӕхӕн ходӕг хабар дӕр рауадӕй, ма нӕ биччеутӕй еу, нӕхе къаманди еу атӕ кӕрӕнтти рауадӕй къозой хӕццӕ, ма ин гӕнӕнтӕ адтӕй бацӕунмӕ кенӕ къуӕрунмӕ кенӕ раттунмӕ къозо. Ма ин нӕ фӕррӕстмӕ зӕронд аппаратурӕ севидӕ. Атӕ скъипп кодтай, ма дзорис ӕркъипп кӕнӕ ма нӕ балӕгъустуй. Мӕнӕн ба микрофон ка игонӕй байзадӕй. Мадӕн отук фӕккӕнинӕ, мӕнӕ читӕ мӕнӕ, зӕгъгӕ. Ма нӕгъӕнӕ стадион, ха-ха-ха. Ма микрофони ма комментатори кабинӕ кай, уомӕ кӕсунцӕ гасӕй ма ходунцӕ. Ма се уой ма гъуди кӕнун, ма ӕрбауадӕй хецау се адтӕй, хецауи хуӕдевӕг адтӕй Славик, зӕгъгӕ, ма ӕрбайгон кодта. Морис, чи косы? Ма муна зӕгъун, дзорун микрофонӕй. Гыццыл куы уыдтӕн, скъоладзау куы уыдтӕн, уӕд ермӕ уыдтӕн футбол уарзаг, стӕй футболыл репортажтӕм-иу хъуыстон. Мӕ фыд Умар куыста скъолайы библиотекӕйы, ӕмӕ-иу нӕлгоймаг ахуыргӕнджытӕ ӕрӕмбырд сты ӕмӕ футбол кой кодтой. Уый уыди 69-ӕм аз. Репортажмӕ хъуыстон, мӕ та-иу фиол репортаж Морис Хӕмицаев, зӕгъгӕ. Мӕ загътон, скъуызон, Морис Хӕмицаевы хӕстӕгмӕ фен. Мӕ дын иу ахӕмы ӕрбатӕхын, Запорожецмӕ уыди. Мӕ дын Джызӕлы хъӕусӕр ӕрзылдтӕн, мӕ дзы иу лӕг лӕууы. Ме фӕурӕдтон Джызӕл даргъ хъӕу, стыр хъӕумӕ, зӕгъ, кӕйонг цӕуыс? Хъӕуы астӕумӕ, хъӕуы бынмӕ. Мӕ дам гыццыл дӕлдӕр авӕрдтон ӕй, мӕ фӕндагыл базонгӕ стӕм. Мӕ зӕгъ, кӕмӕй дӕ? Мӕ дам, Хӕмыцатӕй дӕ ном схуыйны Морис, стӕй зӕгъ, Надетӕй Сослан. Мӕн афтӕ зон, ӕз дӕр зон иу Морис Хӕмыцаевы зон, известный спортивный обозреватель. Мӕ дын йӕ мидбылты бахудти мӕн афтӕ. Уый дам ысдӕн. Мӕнӕ зон диссаг. Бичеу ку райгурдӕй, хатир кӕнӕ, уӕдта куд ирӕзгӕ цудӕй, уотӕ ба уаргӕ кӕнидӕ, тӕвдӕй дӕр мӕн дӕр нӕ ба ӕзинотӕ зӕгъун, ниууадзӕ, зӕгъун, ачи хаттӕй ниууадзӕ ис тренировкӕмӕ фескъӕридӕ, нӕ мӕ бафӕрсидӕ. Физкультурный факультетмӕ бацудӕй, уочи рӕстӕги ба ин Аланийы контракт бафистонцӕ. Во, райстонцӕ Аланимӕ. Лицензи дӕр райста Краснодари тренери кустӕн. Ма ин ӕрба косуй мӕнӕ Гизӕли ма турнирти архайун, сӕхуӕдӕг дӕр ма фӕгъгъазуй. Йӕ алы чиныг дӕр ын цымыдисӕй бакӕсын. Мӕ схӕлӕрттӕ стӕм. Куы сымбӕлын йемӕ, уӕд не хсӕн рауайы цымыдис ныхас. Алы темӕтыл йемӕ ныхасгӕнӕн и йемӕ ахӕм адӕймаг мын у уарзон. Рӕстӕгӕй спорти киунугутӕ ку уагътон, мӕхе харзӕй, кӕми ӕфсӕутти бацӕуинӕ, кӕми чи. Ӕрмӕст мин мӕнӕ фиццаг киунугӕ кай «Спартак Алани», зӕгъгӕ, уоми цӕрӕнбон берӕ уӕд Арсен фенхус кодта фӕзӕйти. Мӕнӕ дуккаг хатт киунугӕ уагътон, уомӕн ба мин мӕнӕ бичеу цидӕр къапеккитӕ мӕ адтӕй ма уӕддӕр киунугӕ рацудӕй ма байзайдзӕнӕй. Хъӕбӕр беретӕй агорунцӕ, дӕлӕ ма мӕ си дууӕ ес ӕвӕртӕ. Кӕми нӕй ӕнӕгъӕнӕ Уӕрӕсей, димӕ дӕр ӕй мӕнӕ Узбекистани дӕр сӕ бичеутӕй ами кадӕртӕ гъазта, уордӕмӕ дӕр Казахстанмӕ дӕр Ширандӕй, дӕлӕ Ростовский областмӕ дӕр еу загъдӕй ниппурх ӕй. Афтӕ сӕмӕ цуппарисӕй анзи фӕццардӕй. Мӕ мад Хъардантӕй адтӕй Дзауӕри кизгӕ. Мӕнбӕл ӕвӕдзи еу 8 анзи цудӕй, мӕ хуӕрӕ Тамарӕбӕл ба нур Нальчикки цӕруй 6 анзи, 2 анзи ми кӕстӕр ӕй. Ма нартихуари кӕрдзини гулдун райсидӕ, ма сӕт кӕнун райдайдӕ, минкъий ӕнгулдзитӕ кӕнун. Мӕнӕ мадӕ бауцӕг, мӕнӕ хӕмӕн еу фӕндур балхӕнун мӕ бон нӕй. Ма еу хатт ба нӕ фидӕ мӕ рарвиста. Киристонгъӕумӕ рарвистан, уордигӕй рахуннуй ма чъеутӕ балхӕнӕн ку батӕри, зӕгъгӕ. Зарплатӕ райста нӕ фидӕ, ахургӕнӕг адтӕй скъолай. Ма рандӕй нӕ мадӕ изӕрӕй бацудӕй ма чъеутӕ нӕ фалиди фӕндур, минкъий фӕндур. 12 цӕппӕрей бӕлахӕн, мӕн аййас фӕндур. Май федта, нӕ фидӕ еумики бахъур-хъур кодта, ӕз дӕ фӕндур мӕн рарвистон, зӕгъгӕ, фал ин сувӕллони туххӕй ци загътайдӕ. Ма Тамара фӕндур райсидӕ. Ма сӕрагъ кӕнидтӕ, фӕккӕлджидӕ ма бабӕй кинджити гъазун райдайдӕ. Ӕз Байбыл цӕмӕдӕр гӕсгӕ фӕццӕфдзӕн ӕма телегреки батохен ӕма гъӕугӕронмӕ. Куд неке мӕ хъор кодтайд, ма райвазӕ-байвазӕ, райвазӕ-байвазӕ. Ма си чуадӕ, фал уӕддӕр цидӕртӕ архайдтон. Ма Толдзгуни кизгуттӕ ба будурмӕ цӕуонцӕ, уӕд идемӕ къапети хӕццӕ ӕхсӕдунмӕ будурмӕ. Ма уотӕ ракӕниуонцӕ мӕнӕ синхи кизгуттӕ. Хенурдо бабӕй цӕй фӕндур гъӕуй, бичъеу дӕ машич кӕнис, ӕндӕр естӕбӕл ниххуӕззӕг ӕма ма син нечи зӕгъинӕ. Уӕд рӕстӕгутӕ рацудӕй ма уотӕ мин ка зӕгъидӕ, еуӕ фисте, уже Морисӕй дӕр райдӕдтон хуммӕ. Бани намунай зӕгъӕ ечи цагъд, бани намунай ма зон. Эй, ме рзилдӕй гъуддаг нур. Фал нӕ мади туххӕй кӕронмӕ ма уотӕ берӕ уарзта ӕма дӕ курзӕрондӕй уже курсӕйгитӕ ку ниццӕуинӕ, уӕд хемӕ дӕр ес, хӕдзари дӕр, ну зӕрондгомау фӕндӕр ма. Рацӕгъдай мин боб, рацӕгъдай мин, зӕгъӕ, ма еу сахат, дууӕ сахати уӕддӕр мӕмӕ игъустайдӕ, игъустайдӕ. Мӕнӕн ӕм исты абадти, ис исты хабар ис, кӕмӕндӕр гуырӕн бон у, кӕмӕндӕр цыдӕр ӕндӕр хорз хабар и. Еуӕд Морис у кӕдфӕнды дӕр, ну, афтӕ зӕгъӕн мӕнӕ зӕрдӕйӕ чи фӕцин кӕны, уыдонӕй йӕ къухмӕ фӕндыр дӕр райсдзӕни, цӕгъдгӕ дӕр акӕндзӕнис, ӕвиппайды цыдӕртӕ дӕр рамысы. Ӕмӕ еумӕ адӕймаг цӕгӕй дӕр вӕййы ӕцӕг бӕрӕгбон архайӕг цыма у, еу сын къарӕнтӕ фӕзыны. Ӕмӕ ахӕм адӕм схонын хъӕугӕ адӕм. Хур чи уарзы иудадзыг, уый у тӕхудиаг амондджын. Иудадзыгдӕр редакцийы кусӕм, ӕрвылбонон газет у, ӕнцон куыст нӕу, фӕлӕ уӕгъд рӕстӕг куы фӕвӕййы, уӕд та мӕм Морис фӕдзуры йӕ кабинетмӕ, кӕннод та уый мӕ кабинетмӕ рацӕуӕд фӕндыр ӕмӕ чысыл хъазт саразӕм. Ӕз заргӕ фӕкӕнын, Морис цӕгъдгӕ, нӕ кусджытӕй та чи куыд йӕ бон у, афтӕ ӕмдзӕгъд кӕнӕ кафгӕ. Мӕ афтӕ куысты рӕстӕг сихӕртты, сихорыл уӕлдайдӕр чысыл хъазт ацаразӕм, мӕ афтӕмӕй нӕ кусгӕ бон арвитӕм. Ацы аз иу Ирыстоны дыууӕ хайӕн дӕр у стыр бӕрӕгбон. Нӕ республикӕйы иунӕг ӕрвылбонон ирон газет «Рӕстдзинад»-ыл сӕххӕст 100 азы. Мӕ уыцы бӕрӕгбоны нысанӕн мах Морисимӕ бауынаффӕ кодтам ӕмӕ «Рӕстдзинад»-ы номыл, газеты номыл сарӕзтам зарӕг, кӕцы фыст у сӕрмагондӕй йӕ цӕмӕй газеты кусджытӕ сӕхӕдӕг зарой, журналисттӕ, уый тыххӕй. Мӕ дзы зӕгъӕм ис ахӕм рӕнхъытӕ. Хӕсты цӕхӕры дӕ хорз зиууӕттӕ. Ӕвдыстой алкӕд ӕхсар рӕстдзинад, дӕ фарнӕй хайджын ирон бинонтӕ, Къостайы фарн, нӕхи рӕстдзинад. Фӕстаг ӕзты Морис косуй нӕ республикон газет «Рӕстдзинад-и». Газеткӕсгутӕ ин ӕхцӕуӕнӕй бакӕсунцӕ йӕ уацтӕ. Алы адӕймаг дӕр ис цыдӕр мӕнгдзинӕдтӕ дӕр ӕмӕ хорздзинӕдтӕ дӕр. Морис цыма ӕппындӕр ахӕм ницӕйаг митӕй мур дӕр нӕ афтӕ кӕсы. Морис иу хатт дӕр тызмӕг ныхас никӕй скодта, афтӕ кӕсы. Ӕз ӕй нымайын мӕ ӕмбӕлттӕн сӕ хуыздӕрты ӕмрӕнхъ. Кӕд ӕ куститӕ раййевидӕ Хӕмицай-фурт, уӕддӕр ӕ уарзон искурдиадӕбӕл ба некӕд исустурзӕрдӕ ӕй. Е сфӕлдистадон куститӕбӕл рафӕлгӕсгӕй, Морисӕн берӕ бантӕстӕй. Мӕхуӕдӕг дӕр ма дес фӕккӕнӕ, уойбӕрцӕ куд ниффинстон, уой. Муггӕгти киунугутӕ дӕр хъӕбӕр ӕхцӕуӕн мӕн адтӕй, мӕ ӕнцонӕй бакустон Темирати муггаги киунугӕбӕл. Уоми син ес уӕларвон хуӕрӕн кувд кӕнунцӕ Гумерхан, ма алли анз дӕр кӕнунцӕ муггаги кувд. Ма мин ӕнцонӕй бантӕстӕй ечи куст, ӕнхус мин кодтонцӕ. Уӕдта Габети киунугӕ скодтан. Нӕхе гъӕу, уӕдта Хӕзнидони гъӕубӕл дӕр мин хъӕбӕр ӕнцонӕй цудӕй мӕ куст, уой туххӕн ӕма гъӕу зонун. Хӕзнидон ӕма Толдзгун еу гъӕуи дууӕ синхи хузӕн хонунцӕ. Еу уацау «Гӕппӕй дугънӕй», зӕгъгӕ, е ба мӕнӕ Сабашки ке худтонцӕ, уоми ку рандӕуонцӕ аразунмӕ алкумӕ. Уӕрӕсе, Казахстани, Сибири гъӕутӕмӕ, будуртӕмӕ уоми кӕми фонси бунӕттӕ, кӕми ӕнӕуой ести хӕдзӕрттӕ аразунмӕ бригӕдтӕ. Ма мӕхуӕдӕг дӕр адтӕн цалдӕр хатти, кӕми ба нӕ адтӕн, раст ку зӕгъон, ма берӕ федтон уӕхӕн хабӕрттӕ, фегъустон, мӕхе цӕститӕй ингӕ фӕккодтон, уӕхӕн гъуддӕгтӕ дӕр адтӕй, ма мӕнӕ уруссагау куд фӕззӕгъунцӕ, драмон фидбилизтӕ дӕр ӕрцӕуидӕ, ардиги Кавказӕй берӕ уидӕ уоми бригад. Рагӕй зонгӕ дӕ Мориси литературон кусти хӕццӕ. Бафеппайдтон гъеуой ӕма ӕмхузӕн хуарз финсуй куд дигоронау, уотӕ иронау дӕр, уруссагау. Еци ӕвзӕгтӕбӕл ин ӕрмӕст киунугутӕ нӕ рацудӕй, фал ма косуй газети редакцитӕ «Рӕстдзийнади», «Северная Осетия», «Дигори», рауагъдадӕ «Ири», удта радиобакаститӕ дӕр кодта. Кастӕн ин нӕ зундгонд финсгути уадзимистӕй иронау тӕлмацгондӕй. Ема етӕ дӕр ӕнцӕ хъӕбӕр аййев литературон ӕгъдауӕй ӕнхӕст. Уӕдта ма цӕбӕл нӕ исустурзӕрдӕй нӕ равдисти хъайтар, е ӕй музыкӕ. Абони дӕр, куддӕр ин фӕууй уӕгъдӕ рӕстӕг, уотӕ райсуй ӕ къохмӕ фӕндур кенӕ дала фӕндур ӕма ӕ зӕрди мондӕгтӕ исуадзуй. Балалайкӕй цӕгъдун мӕхе куд фӕндуй, уотӕ, къӕрцгӕнӕни хӕццӕ. Мӕнӕ динамик ке хонунцӕ, уобӕл телӕй бауадзун ма еу хатт кӕд адтӕй еу цалдӕр анзи размӕ сӕрӕй искодтон, ма мӕнӕ кӕсгон цагъд ка уойсе кӕнун. Ма дуккаг бон ба ма уӕртӕ синхӕгти уосфорс е цидӕр оркестр уоди Морис, зӕгъгӕ. Оркестр не зӕгъун ӕз балалайкӕ. Ну, еуотӕй аразун ма скодтон. Уӕд еугур мӕн ӕнцӕ дӕс цӕуӕти цӕуӕт. Мӕ хестӕр кизгӕ цӕруй Омски, мӕ ин кизгӕ мӕ биччеу. Мӕ дууӕ кизги горӕти, еу Хекълати киндзӕ, иннӕ кизгӕ ба Саппиати киндзӕ Гизӕйлаг, мӕ ин биччеу ма дууӕ кизги. Нӕхемӕ ба мӕнӕ цуппар тукунай минкъий бӕдӕлттӕ. Кинджи туххӕй ку дзорон, далее хуннуй ма абони уӕнгӕй ӕппӕлуни хузи ма рауайӕд, фал ӕз уой зӕгъун. Е алли гъуддагмӕ дӕр куд арӕхстуй, мадӕ дӕр фӕззӕгъун, Светӕ хуннуй ӕ мадӕ. Фал ин цуппар сувӕллонемӕ кӕсун нӕ гъӕуй. Хъӕппӕлӕй зӕгъай, хуӕруйнагӕй зӕгъай, ӕндӕрӕй зӕгъай. Нӕ зӕрдӕмӕ цӕуй мӕнӕ мӕ бийнойнаг дӕр, уӕд фӕззӕгъуй ӕз дӕр. Морисӕн ӕ зонгитӕмӕ, е мбӕлттӕмӕ, е мкосгутӕмӕ байгъосгӕй, мах еу гъудимӕ ӕрцудан. О рӕстуодӕ ӕма кӕдзосзӕрдӕ адӕймаг, ӕма дин царди уодзӕнӕй берӕ ӕнцондӕр. Морисӕн ба нӕ зӕрдӕ зӕгъуй, е аййев публицистон ӕма литературон уадзимистӕй ма берӕ ӕнзти адӕни зӕрдитӕ куд рохс кӕна.